Hello, jirpo jirpi atum. Non itum Harlong Kundu pusi pu. Aharlong abang Kundu asonthot, lasi non Harlong Kundu nangpaklang dampo. Non itum dambomlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo Harlong Kundu. Non la Rajagaon kedam atovar nathusi dampon nangpo. Lapen ke Rajagaon lelote lapu Tumprop nathu left side si lut pon nangpo. Lasi non hadak lelote nangpaklang ponpo don marli atum. Hello, finally non itum Harlong Kundu, Harlong Kundu pusi pu, Harlong Kundu nanglelo guys. Anpar ke Aharlong Kundu amen kachelong ke hala dak si dolo ho, non lang ame. Bang arnam chardom heihui hala talo ke ho. Nangpaklangpo hala ke. Jo bang arnam chardom amondir heihui ta dobom. Amatsi non ne nangpaklang ponpo lang ne. Sandal chephlok pon-et ning tang ho guys, lasi non netum sandal chephlok-et jat-et si vanglo. Der nam ho. Jo pu ke arnam jo. Arnam phurui ta dolo. Anpar ke Harlong Kundu pu lalo jo. Harlong vek ke bang arnam nangchardom-etlo bon jo. Lahenlo jo. Aharlong lo. Jo, anpar ke hapu aphi an abang ke kejui adim ta do guys, non nangpaklang ponthupo hapu. Lasi inghong-ik chet non. Lake Harlong Kundu kenelo, don marli atum, ha aber ke party kecho ahem ta dolo, lapen langsun ta asapso do. Lasi non langpon nang. Lahenlo alangsun ke don marli atum. Lake Harlong Kundu alangsun lo asapso bang kaphang-ok apor lang chonglu abang dopikpik lapen nangkelang atum ta do. Lapen party cho abang ta dopikpik vang-o an. Adim ke langmesen Harlong do. Lahenlo guys, pu abang photo shoot thailok lang ho. Hola. Harlong Kundu. Wing. Non alangsun, alangsun ta nangpaklangpo. Don marli atum, alangsun abang. Langme-o anta bisi bihek de. Ya. Woo, lahenlo ya. Alangsun lang-o jo. Wow, nice. Bang party nai cho atum vang-o, a place mesen Harlong dopik. Lasi nanglitum ta vangtha. Aslo, don marli atum, jirpi jirpo atum, pini ke lakpik anlo Harlong Kundu, arleng arleng-o jo kesun nang, amo nangkarlu ke. Laklo just amene ke nangkajer. Pu sar hon ta laklo bo. Non hem dampo lasi. Mo next video si nangpaklang thupo. Jirpo jirpi atum. Tata, bye bye. See you.